Daniel a lian 3. Meiphualpi sung pan suahtakna. Kumpi Nebuchadnezzar in a tunpi 90 a sang, a vailampi kua a gol, kham milim golpi khat bawlsak a, Babylon gam sung Dura zanglei-ah a koih hi. Kumpipa in a milian khempeuh, kumpi tapate, gam ukpite, gam ukpi huhte, mangpite, sumkem mangte, thukhen mangte, khuapi uk mangte le milian dangte khempeuh kumpipa milim bawl apna ah a paikim ciat dingin sapna thu a pia hi. Tua ahih ciangin tua mangliante khempeuh milim ap nadingin milim mai-ah a ding uh hi. Tua ciangin nakpi takin tangkona khat kibawl a, minam tuamtuamte le paunam tuamtuamte khempeuh aw, pengkul gin na za ding uh a, tua khit ciangin tamngaite, laiza lasakna gingte, harp lasakna gingte, gawsemte le tum theih a tuamtuamte a hong kitum ciangin, Kumpi Nebuchadnezzar koih kham milim mai-ah kunin na bia ding uh hi. A kun lo, a bia lo peuhmah thakhat thu-in meiphualpi sungah kikhul pah ding hi, a ci hi. Tua mah bangin minam kimte, minam tuamtuamte le paunam tuamtuamte khempeuh in tum theih gingte a zak phetun kunsukin Kumpi Nebuchadnezzar kham milim koih a bia uh hi. Tua ciangin Babylon mi pawlkhat pai-in Jew mite a hek sim uh hi. Amaute in Kumpi Nebuchadnezzar kiangah, Kumpipa aw, na khansau hen. Kumpipa in tum theihte a hong kitum khit phetin mi khempeuh kham milim mai-ah kunin bia ding uh hi, ci-in thu na pia khin zo hi. Tua milim mai-ah kun loin a bia lo khempeuh meiphualpi sungah a kikhul ding ahi hi. Babylon gam a khenliante a uk dingin na koih Shadrak, Meshak le Abednego a kici Jew mi pawlkhat a om uh hi. Amaute in kumpipa thupiakna a mang kei uh hi. Amaute in na Pasian bia nuam loin na milim koih mai-ah a kun nuam kei uh hi, a ci uh hi. Tua thu hangin kumpipa heh mahmah a, tua mi thumte ama mai-ah a kipaipih nading thu a pia hi. Amah in, Shadrak, Meshak le Abednego-te aw, ka Pasian bia nuam loin ka kham milim koih mai-ah kun nuam lo na hi uh hiam? Tua ahih ciangin tu-in pengkulte, tamngaite, laiza lasakna gingte, harp lasakna gingte, gawsem le tum theih dang a gingte na zak khit phet uh ciangin kunin milim na bia ding uh hi. Na biak kei uh leh thakhatin meiphualpi sungah hong kikhul ding ahih ciangin a hong honkhia zo ding Pasian omin um na hi uh hiam? a ci hi. Shadrak, Meshak le Abednego-te in Kumpi Nebuchadnezzar kiangah, Kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci uh hi. Tua ciangin Kumpi Nebuchadnezzar pen Shadrak, Meshak le Abednego-te tungah heh mahmah ahih manin a mai a san pempam hi. A sat ngeina zah sangin a zah sagih vei a sazaw meiphualpi a cih dingin a mite thu a pia hi. Tua ciangin Shadrak, Meshak le Abednego-te a hencip ding le meiphualpi sungah a khul dingin galkap thahat khempeuh thu a pia hi. Tua ciangin amaute puannak le puantualpi silhsa le lukhu khusa in hencip uh a, meiphualpi sungah a khul uh hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa thupiakna kinawh lua mahmah a, meiphualpi lah sa lua mahmah ahih manin a khulte nangawn meikuang in hul lum hi. Tua ahih ciangin Shadrak, Meshak le Abednego-te hencipsa in meikuangpi laizangah a kiasuk uh hi. Tua ciangin Nebukhadnezzar in lamdang sa mahmah in a dingvat hi. Amah in a thudotte kiangah, mihing thum hencipsa in meiphualpi sungah khul hi lo i hi hiam? Ci-in a dong hi. Amaute in, hi mah hi, kumpipa aw, ci-in a dawng kik uh hi. Tua ahih leh bang hangin meikuang sungah mihing li a kawi paipai mu ka hi hiam? Amaute lah kihencip lo a, liam zong liam tuak beek lo uh hi. A lina penpa hoh pasiante khat tawh a kibang hi, ci-in a dong hi. Tua ahih ciangin Nebukhadnezzar zong meiphualpi kong gei-ah paito a, Shadrak, Meshak, Abednego, a lianpen Pasian nasemte hong paikhia un, ci-in a sam hi. Tua ciangin amaute zong thakhatin a hong paikhia pah uh hi. Kumpi tapate, gamukpite, gamukpi huhte le kumpipa thudotte khempeuh kikhawm uh a, mei in a kat loh mite a en uh hi. A sam uh zang khat beek mei in kang hul lo a, a puan uh zong kang loin meikhu gim zong a nam beek kei uh hi. Tua ciangin kumpipa in, Shadrak, Meshak le Abednego-te Pasian phat un. Amah in a vantung mite sawl a, amah a muang, ama nasem hi mite a honkhia hi. Amaute in ka thupiakna mang loin amau pasian lo ngal pasian dang mai-ah kun nuam lo, bia nuam lo uh ahih manin meiphualpi sungah khul ding a utzaw uh ahi hi, a ci hi. Tu-in minam kimte, minam tuamtuamte, paunam tuamtuamte, mi khat peuhpeuh in Shadrak, Meshak le Abednego-te Pasian gensiatna kampau a om leh kibal nengawp ding a, a inn uh kisuksiatsak ding hi, ci-in thukham ka bawl hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin a hon thei pasian dang om peuhmah lo hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Shadrak, Meshak le Abednego-te Babylon gam khenliante ah a golzaw ukna za a pia hi.